Malo ne? Dego jon lo nang, chinine pin le. Kaibong pulo ke arve thangta. Malo bonai lake? Matang bonai ni. Ha? Bang biam moi pulo biam. Malo de na do ya? Kardom, nemen ke Nigom Teron, nanglitum aphan pini puthot video kimi nangvanpi thulo. Kopi a video si nanglitum aphan kevanpi ma pulo tangte nanglitum kecheng pen kejut langnon. Nangtum a video langle aphrang aphrang nanglitum kanghon pen la ne YouTube channel aphan subscribe iknon lapen like pinon lapen laso video share non. Tangte a video le pangcheng ponlonang. Kopi a video, kopi alam si ne non kethan ponji ma pulo tangte lapulo. Non hala Facebook along mate social media along non kachethang phlup inut asarpi thekir kamintor kenep dunlong pu. Laso alam si ne ethe thini kethanji lapulo jo. Ahok lo. Ilitum ke aphrang pen sami thekere kachemintor pu sami aphrang pen sami lahai aron ke do, kirimdun atum sami dodolo. Thekere pulo tangte lake akhenu ta dolo, mate akimi ta dolo. Athema kachepaklang lapulo jo. Thekere pulo tangte lake monit aphan mintor vek nangji lapu kali. Thekere pulo tangte lake khenu dak atum ta dolo, mane akemesen atum ta dolo. Pamesen ta theklo, paheno dak ta theklo, laphansi thekere lapulo jo. Pen hala dak non social media along kachethang so asarpi pusitame thekere kamintor kenep dunlong lapulo jo. Asonsi la dak se video along sitame thek ponlonglo, karju atum sitame lapusonsi chini ponlo. Lasi alamthe abang ke lapulo jo. Thekere keklem atum ke lake angthun ke doveklo. Bonsitame aphrang hala so asarpi pen sitame aphrang angthun mate aphrang kesar atum ave lapuson sitame kethektanglo mane kacharliduntang lapulo jo. Ili lapulo example non ason lapulo jo. Hala api apo atum jongsi thekerelo pulo tangte halatum abang ke kesarlo mate chipo pulo tangte lapulo jo. Hala inut ma inut aphan kethan kangvekpo. Ili lapulo, ili Karbi atum le se karkli at kurusar atum pusitame la un-elo pulo tangte hala asopo atum aphan sitame than kangpo. Lason lo jo. Lasi angthun angthun ke dokokpo. Lasi non lapuson avur keklang pusitame lata angthun angthun si klangbomlo. Non laso asarpi chevoijui puvat phase ta ako puthot angthun komane kacharlidun abang dothupo. Angthun angthun si labang ke dobompo. Athema thekere keklem atum ke, kemesen atum ke chingthur thek lapen nodak atum ke jut ikok mate vir ichok lapulo jo. Jongsi la bang aphan kapaheno mate bang aphan kamintor ver, lahai ke akimi kalilo. Athema tangka pen sitame ajahak atum ke tangka bokplakpo, laso monit aphan nangmintor pitha, laso monit aphan nangpathipilo tha pu. Lapuson atum sitame do. Athema badu sitame tangka abang ke aning luchok. Athema tangka lobhi atum sitame dokok mati dei. Lapulo jo. Nangliphan jongsi tangka nangbokplaklo pulo tangte nangli sitame kroidetji lapuson jo. Khenodak atum ke kroidetpo, bonsitame hala kamatha kemesen athekere atum pulo tangte nangphan tangka le lakh pho lakh throk nangpi sita klemkle. Lapusonsi puji. Bonsitame hala, oh, tangka si kethelang apot ne ajat sitame klemdetji pu atum, latum henlo keheno nei athekere atumlo. Latum henlo monit aphan kamintor ver, kapathiver atumlo. Athema chere me lapen arong tin sitame ave pu ke pu-un-e. Arong tin sitame ili chinine-det pulo. Arong tin pusitame inut banghini lapu ke doveklo. Si arloso ave, pinso ave, lapuson kacharli atum ke do. Bonsitame nangtum la non social media mate la non kachethang klong so asarpi aphan sitame nangtum chinilo. Athema arloso avelo, pinso avelo, kethek ani keklem ase le chini, hala amen le chinidun pulo tangte lake, lake aron atang ke damveklo lake, arloso avelo, pinso avelo. Lapuson jo. Lasi lapuson asai langno abangke non klangpit tanglo, athema monit atum keso ke-un-e pen danglok, athema kachelang un-e lapuson dopik tanglo. Neli kedamtang a-video along sitame thanlo. Hini kethom neli video selamlo laso alam aphuthak. Lapen laso alam aphuthak pen sitame ardi dojot pen kabuji atum ke bujilo, mane buji atum ke bujidetlo. Thekere pen politics atum ke isivet dun koi man malo. Athema tangka ala, tangka kethok un aling lapuson jo. Nang inut amonit aphan example, nang inut amonit aphan langselet-o, mate pachivekji apran padamjuiji pulote, nang inut athekere kethekser along tangka bui bokdam plak pulote hala henodak abang kai klemver, hala klemverlo pulote nangliphan nangkroidetpo. Laso tangka pen sitame, tangka sitame hala cherai longpo lapen akam sitame klempidetpo. Bonsitame laso kai pulotangte lake klemvek abangphu kai pusitame kimi-o angthek ke kalilo. Athema mo piyo piyo pen birkokpo lason ke. Lapen hala ajahak atum mintorpo, ajahak thekere atum ke mintorpo, klempo. Bonsitame hala inut thekere abang along dampo, chelang nangpo, hala abang pamepo, lapuson jo. Inut pahenopo, inut pamepo, lapulo thekere. Ante kahen, henodak abangke pahenopo, lake mesen abangke pamedunpo, lapulo jo. Kemesen athekere pulote, kemesen abang nangchelang nang sitame dopikji. Lapen sitame asap arnam ahirjume kelongpo. Thekere ta avedet ta heno, dokok ta heno, lapulo jo. Thekere ahut pen ke kenangsot. Athema thekere ke ili Karbi atum along det kedo lapu kali. Bang akhei mate hala Miya atum along sitame do. Miya atum akhei along sitame thekere ke dopik. Si ajahak atum so thekere nangmintorlo pulote lake mesen ilitum kachelang dam ke kenangsot apot. Si thekere ta kemesen athekere ke kedo kenangsot. Lapulo jo. La henodak aphan pulote lake itum langding ni kedo sitame chinidun tanglo pulotangte. Jut ikok, vir ikok. Lasi lason asai langno abangke ka itum klem nangne. Lapulo. Thekere along pulote lake ilitum nahok le chelang dam pusitame lake un-elo. Doctor along le dam pusitame chepame un-elo. Sele arkli pusitame chepame un-elo. Athema lake monit hian si chemintor mati kechelang un-e. Bang arnam pen le apreng kedo lapu kali, arnam le kepaso un-e lapu ta kali. Athema monit hian si chemintor chelang un-e lapuson chot mati. Si itum labangke itum klem nangne athema saivek ning lason atum abangke. Oh, athema tame kecheng pejo pejo pen chini ho la inut si klemvek. Thekere atum ta ajahak arong putangte chethang klongklong atum ta do. Bonsitame aphrang phrang keklem atum ke dopiklo, aphrang atum ke lason keklem pen loksi tangka kecho atum lapuson sitame dolo. Lapen non ahut pulote ajahak atum ke aphrang keklem vekvek atum ke non abangke keklem abangke kompitlo mate jumhoilo. Athema la tangka ajoine pen hedi keklemjai atum tame dolang, non atum sitame theklonglo kedi. Laso video along sitame itum theklonglo. Madak sitame klemlo. Atum sitame theklonglo, klemlo. Lapuson jo. Lasi itum ke son lo ma son angthun abangke itum klemkledet si keme lapuson jo. Athema ereng tame sopo, pran tame dampo. Lapuson jo non atum la video along tame theklonglo kedi. Kachini ajoklo. Arta ke-ongjung pen sitame asarpi aphan sitame areng husolo lapuson jo. Chokche te ereng ta sopo, pran ta dampo lapuson jo. Lasi kemesen asai do, kemesen asai klemdunnon. Athema kadokave sitame chini. Thekere puke badu sitame chekrongkrelo, ne thek ke chekrongkrelo. Bonsitame la ili kabuji atum si chini nangpo, kelang abang sitame chini nangpo. Lapuson lo jo. Athema example lo, kanghu nang inghudet ma pulote inghuhe pusi chekrongpo. Nang son kam klem ma pulote klemkle. Badu sitame khenodak atum ke chekrongkrelo, kheno ke chekrongkrelo. Ne inghudet puke badu sitame chekrongkrelo. Ne laphan ke son Kamintor pu chekronglo, nesi keklem pu ke badu same chekronglo. Badu same akeme chekronglo, bonsitame ingsai thek nangpo, la kangsai pensi dak chinipo. Itum kelang ma same chiniji. Lapuson jo. Si alam aputhak ke lapulo jo. Si kado same klem mane athema la abangke. Mi-e chingthur-e, ason asai keklem atum chingthur-elo. Akhei dak keklem atum ke mo piyo piyo pen virlut. Lapuson jo. Lasi neli lamthe kethan same an pading-elo. Si ko puthot angthun netum chethan pon nang. Lasi pini video ke neli laso alam aputhak ke neli lapu-ansi neli lamthe chepaklang chotpo mate lamthe lapu-ansi neli ningje chotpo. Kardom.